convaincu, voulu à toute force avoir cause gagnée. Je suis bien bon, dit-il, d'écouter ces gens-là. Du sac et du serpent. Aussitôt il donna contre le mur si fort qu'il tua la bête. On en use ainsi chez les grands. La raison les offense. Ils se sont mis en tête que tout est né pour eux. Quadrupèdes et gens et serpents. Si quelqu'un desserre les dents, c'est un sot, j'en conviens. Mais que faut-il donc faire? Parler de loin. Ou bien... Braves gens, prenez garde aux choses que vous dites. Tout peut sortir d'un mot qu'en passant, vous perdîtes tout. La haine et le deuil. Et ne m'objectez pas que vos amis sont sûrs ou que vous parlez bas. Écoutez bien ceci. Tête à tête, en pantoufles, porte close, chez vous, sans un témoin qui souffle. Vous dites à l'oreille au plus mystérieux de vos amis de cœur. Ou si vous l'aimez mieux, vous murmurez tout seul, croyant presque vous taire, dans le fond d'une cave, à 30 pieds sous terre. Un mot désagréable à quelque individu. Ce mot que vous croyez qu'on n'a pas entendu, que vous disiez si bas dans un lieu sourd et sombre, court à peine lâché, part, bondit, sort de l'ombre, tenez-les dehors. Il connaît son chemin, il marche, il a 2 pieds, un bâton à la main, de bons souliers ferrés, un passeport en règle. Au besoin, il prendrait des ailes comme l'aigle, il vous échappe, il fuit. Rien ne l'arrêtera, il suit le quai, franchit la place, etc. Passe l'eau sans bateau dans la saison des crues et va tout à travers un dédale de rue droit chez le citoyen dont vous avez parlé. Il sait le numéro, l'étage, il a la clé. Il monte l'escalier, ouvre la porte, passe, entre, arrive et railleur, regardant l'homme en face, dit: me voilà, je sors de la bouche d'un tel. Et c'est fait, vous avez un ennemi mortel, Victor Hugo! Rien ne pèse tant qu'un secret. Rien ne pèse tant qu'un secret. Le porter loin est difficile aux dames. Et je sais même sur ce fait bon nombre d'hommes qui sont femmes. Pour éprouver la sienne, un mari s'écria la nuit étant près d'elle: oh Dieu, qu'est-ce cela? Je n'en puis plus, on me déchire. Je n'en puis plus, on me déchire. Quoi? J'accouche d'un œuf. D'un œuf? Oui, le voilà. Frais et nouveau pondu, gardez bien de le dire, on m'appellerait poule. Enfin, n'en parlez pas. La femme, neuve sur ce cas, ainsi que sur mainte autre affaire, crut la chose et promit ses grands dieux de se taire. Mais ce serment s'évanouit avec les ombres de la nuit. L'épouse, indiscrète et peu fine, sort du lit quand le jour fut à peine levé et de courir chez sa voisine. Ma commère, dit-elle, un cas est arrivé. N'en dites rien, surtout car vous me feriez battre. Mon mari vient de pondre un œuf gros comme 4. Au nom des dieux, gardez-vous bien de publier ce mystère. Vous moquez-vous, dit l'autre, vous ne savez guère tel je suis. Allez, ne craignez rien. La femme du pondeur s'en retourne chez elle. L'autre grille déjà de côté la nouvelle. Elle va la répandre en plus de 10 endroits. Au lieu d'un œuf, elle en dit 3. Ce n'est pas encore tout, car une autre commère en dit 4 et raconte à l'oreille le fait. Précaution peu nécessaire, car ce n'était plus un secret. Comme le nombre d'œufs, grâce à la renommée, de bouche en bouche, allait croissant. Avant la fin de la journée, il se montait à plus d'100. Rien ne pèse tant qu'un secret. Rien ne pèse tant qu'un secret. Voilà une manière d'essayer de photographier le génie de La Fontaine, parce qu'on ne sait pas pourquoi c'est génial. Voilà ce qu'essaye de dire Gide. Rien n'est plus loin, écrit Gide dans son journal, rien n'est plus loin de l'insistance romantique que l'art de La Fontaine. Rien n'est plus loin de l'insistance romantique que l'art de La Fontaine, non. Lui, il passe aussitôt, et si vous n'avez pas compris, tant pis. On ne saurait rêver d'art plus discret et d'apparence moins volontaire. Alors, il dit pas du tout, si vous n'avez pas compris, tant pis, genre, les gens comprennent pas. Non, c'est qu'il n'insiste jamais, La Fontaine. Une des caractéristiques du génie de La Fontaine, c'est qu'il n'insiste pas. La perte d'un époux ne va point sans soupir. On fait beaucoup de bruit, et puis on se console. Sur les ailes du temps, la tristesse s'envole, le temps ramène les plaisirs. Entre la veuve d'une année et la veuve d'une journée, la différence est grande. On ne croirait jamais que ce fût la même personne.
L'une fait fuir les gens et l'autre a mis l'attrait. Aux soupirs vrais ou faux, celle-là s'abandonne. C'est toujours même note. Et pareil entretien, on dit qu'on est inconsolable. On le dit. Mais il n'en est rien, comme nous verrons par cette fable, ou plutôt par la vérité. L'époux d'une jeune beauté partait pour l'autre monde. À ses côtés, sa femme lui criait « Attends-moi, je te suis, et mon âme aussi bien que la tienne est prête à s'envoler. » Le mari fit seul le voyage. La belle avait un père, homme prudent et sage, il laissa le torrent couler. À la fin, pour la consoler, ma fille, lui dit-il, c'est trop versé de larmes qu'a besoin le défunt que vous noyez vos charmes. Puisqu'il est des vivants, ne songez plus aux morts. Je ne dis pas que tout à l'heure une condition meilleure change en des noces ses transports, mais après certain temps, souffrez qu'on vous propose un mari bon, bien fait, jeune et tout autre chose que le mari défunt. Ah, dit-elle aussitôt, un cloître est l'époux qu'il me faut. Le père lui laissa digérer sa disgrâce. Un mois de la sorte se passe, l'autre mois, on l'emploie à changer tous les jours quelque chose à l'habit, au linge, à la coiffure. Le deuil enfin sert de parure en attendant d'autres atours. Toute la bande des amours revient au colombier. Les jeux, les rires, la danse sont aussi leur tour à la fin. On se plonge soir et matin dans la fontaine de jouvence. Le père ne craint plus ce défunt tant chéri, mais comme il ne parlait de rien à notre belle, où donc est le jeune mari que vous m'aviez promis, dit-elle, où donc est le jeune mari que vous m'aviez promis, dit-elle. Où donc est le jeune mari que vous m'aviez promis, dit-elle. Sévigné, de qui les attraits servent aux grâces de modèle et qui n'acquitte toute belle, à votre indifférence près, pourriez-vous être favorable aux jeux innocents d'une fable et voir, sans vous épouvanter, un lion qu'amour sut dompter. Amour est un étrange maître, heureux qui peut ne le connaître que par récit, lui ni ses coups. Quand on en parle devant vous, si la vérité vous offense, la fable au moins se peut souffrir. Celle-ci prend bien l'assurance de venir à vos pieds s'offrir, par zèle et par reconnaissance. Du temps que les bêtes parlaient, et les lions, entre autres, voulaient être admis dans notre alliance. Pourquoi non, puisque leur engeance valait la nôtre en ce temps-là. Ayant courage, intelligence et belle hue, outre cela, voici comment il en alla un lion de haut parentage, en passant par un certain pré, rencontra bergère à son gré. Il la demande en mariage. Le père aurait fort souhaité quelque gendre un peu moins terrible. La donner lui semblait bien dure, la refuser n'était pas sûr. Même un refus fait possible qu'on eût vu quelques beaux matins un mariage clandestin. Car outre qu'en toute matière, la fille était pour les gens fiers, fille se coiffe volontiers d'amoureux à longue crinière. Le père donc, ouvertement, n'osant renvoyer son amant, lui dit « Ma fille est délicate, vos griffes la pourront blesser. Quand vous voudrez la caresser, permettez donc qu'à chaque patte on vous les rogne. Et pour les dents, qu'on vous les lime en même temps. Vos baisers en seront moins rude et pour vous plus délicieux, car ma fille y répondra mieux, étant sans ses inquiétudes. Le lion consent à cela, tant son âme était aveuglée, sans dents ni griffes. Le voilà comme place démantelée. On lâcha sur lui quelques chiens. Il fit très peu de résistance. Amour, amour, quand tu nous tiens, on peut bien dire adieu, prudence. C'est fin la fontaine. C'est fin, c'est ça, puis c'est tout. Les Levantins, en leur légende, disent qu'un certain rat, las des soins d'ici-bas dans un fromage de Hollande, se retira. Loin du tracas, la solitude était profonde, s'étendant partout à la ronde. Notre ermite nouveau subsistait là-dedans. Il fit tant de pieds et de dents qu'en peu de jours, il eut au fond de l'ermitage le vivre et le couvert. Que faut-il davantage? Il devint gros et gras. Dieu prodigue ses biens à ceux qui font vœu d'être siens. Un jour, au dévot personnage, les députés du peuple rat s'en vinrent demander quelques aumônes légères. Ils allaient en terre étrangère, chercher quelques secours contre le peuple chat. Ratopolis était bloqué. On les avait contraints de partir sans argent. Attendu l'état indigent de la République attaquée, demandait fort peu. Certain que le secours serait prêt dans 4 ou 5 jours. Mes amis, dit le solitaire, les choses d'ici-bas ne me regardent plus. En quoi peut un pauvre reclus vous assister? Que peut-il faire que de prier le ciel qu'il vous aide en ceci? J'espère qu'il aura de vous quelques soucis. Ayant parlé de cette sorte, le nouveau saint ferma sa porte. Qui désignai-je, à votre avis, par ce rat si peu secourable? Un moine?
Non, mais un derviche. Je suppose qu'un moine est toujours charitable. Deux vrais amis vivaient au Monomotapa. L'un ne possédait rien qui n'appartint à l'autre. Les amis de ce pays-là valent bien, dit-on, ceux d'une autre. Une nuit, où chacun s'occupait au sommeil et mettait à profit l'absence du soleil, un de nos deux amis sort du lit en alarme. Il court chez son intime, éveille les valets. Morphée avait touché le seuil de ce palais. L'ami couché s'étonne, il prend sa bourse, il s'arme, vient trouver l'autre et dit « Il vous arrive peu de courir quand on dort. Vous me paraissiez homme à mieux user du temps destiné pour le somme. N'auriez-vous point perdu tout votre argent au jeu? En voici. S'il vous est venu quelque querelle, j'ai mon épée. Allons. Vous ennuyez-vous point de dormir toujours seul? Une esclave assez belle dormait à mes côtés. Voulez-vous qu'on l'appelle? Non, dit l'autre ami. Ce n'est ni l'un ni l'autre point. Je vous rends grâce de ce zèle. Vous m'êtes en dormant un peu triste apparu. J'ai craint qu'il ne fût vrai. Je suis vite accouru. Ce maudissant, j'en ai la cause. Qui d'eux aimait le mieux? Que t'en semble, lecteur? Cette difficulté vaut bien qu'on la propose. Qu'un ami véritable est une douce chose. Il cherche vos besoins au fond de votre cœur. Il vous épargne la pudeur de les lui découvrir vous-même. Un songe, un rien, tout lui fait peur quand il s'agit de ce qu'il aime. Il cherche vos besoins au fond de votre cœur. Il vous épargne la pudeur de les lui découvrir vous-même. Un songe, un rien, tout lui fait peur quand il s'agit de ce qu'il aime. Un chat, nommé Rodilardus, faisait des rats telles des confitures qu'on n'en voyait presque plus, tant il en avait mis dedans la sépulture. Le peu qu'il en restait, n'osant quitter son trou, ne trouvait à manger que le quart de son seau. Et Rodilard passait chez la gente misérable, non pour un chat, mais pour un diable. Or, un jour, qu'au haut et au loin, le galant alla chercher femme, pendant tout le sabbat qu'il fit avec sa dame, le demeurant des rats tint chapitre en un coin sur la nécessité présente. Dès l'abord, leur doyen, personne fort prudente, opina qu'il fallait, et plutôt que plus tard, accrocher un grelot au cou de Rodilard, qu'ainsi, quand il irait en guerre, de sa marche avertie, s'enfuirait sous terre, qu'il n'y savait que ce moyen. Chacun fut de l'avis de monsieur le doyen. Chose ne leur parut à tous plus salutaire. La difficulté fut d'attacher le grelot. L'un dit, je n'y vas point, je ne suis pas si sot. L'autre, je ne saurais, si bien que sans rien faire, on se quitta. J'ai maints chapitres vus qui pour néant se sont ainsi tenus. Chapitre non de rat, mais chapitre de moine, voire chapitre de chanoine. Ne faut-il que délibérer? La cour en conseiller foisonne. Est-il besoin d'exécuter? L'on ne rencontre plus personne. Un savetier chantait du matin jusqu'au soir. C'était merveille de le voir, merveille de l'ouïr. Il faisait des passages plus content qu'aucun des 7 sages. Son voisin, au contraire, étant tout cousu d'or, chantait peu et dormait moins encore. C'était un homme de finance. Si sur le point du jour, parfois il sommeillait, le savetier en chantant l'éveillait, et le financier se plaignait que les soins de la Providence n'eussent pas au marché fait vendre le dormir comme le manger et le boire. En son hôtel, il fait venir le chanteur et lui dit « Or ça, sire Grégoire, que gagnez-vous par an ?»« Par an, ma foi, monsieur, dit avec un ton de rieur le gaillard savetier, ce n'est point ma manière de compter de la sorte, et je n'entasse guère un jour sur l'autre, il suffit qu'à la fin j'attrape le bout de l'année, chaque jour amène son pain. Eh bien, que gagnez-vous, dites-moi, par journée? Oh, tantôt plus, tantôt moins. Le mal est que toujours, et sans cela nos gains seraient assez honnêtes, le mal est que dans l'an s'entremêlent des jours qu'il faut chômer, on nous ruine en fait, l'une fait tort à l'autre, et monsieur le curé de quelque nouveau saint charge toujours son prône. Le financier, riant de sa naïveté, lui dit « Je veux vous mettre aujourd'hui sur le trône, prenez ces 100 écus.
Gardez-les avec soin pour vous en servir au besoin. Le savetier crut voir tout l'argent que la terre avait depuis plus de 100 ans produit pour l'usage des gens. Il retourne chez lui. Dans sa cave, il enserre l'argent et sa joie à la fois. Plus de chant, il perdit la voix, du moment qu'il gagna ce qui cause nos peines. Le sommeil quitta son logis, il eut pour hôte les soucis, les soupçons, les alarmes vaines. Tout le jour, il avait l'œil au guet et la nuit, si quelque chat faisait du bruit, le chat prenait l'argent. À la fin, le pauvre homme s'encourut chez celui qu'il ne réveillait plus. « Rendez-moi, lui dit-il, mes chansons et mon somme et reprenez vos 100 écus. » « L'argent ne fait pas le bonheur, a dit Jules Renard. Rendez-le ! Un pauvre bûcheron, tout couvert de ramée, sous le fait du fagot, aussi bien que des ans, gémissant et courbé, marchait à pas pesant et tâchait de gagner sa chaumine en fumée. Enfin, n'en pouvant plus d'effort et de douleur, il met bas son fagot. Il songe à son malheur. Quel plaisir a-t-il eu depuis qu'il est au monde? En est-il un plus pauvre en la machine ronde? Point de pain quelquefois et jamais de repos. Sa femme, ses enfants, les soldats, les impôts, le créancier, la corvée lui font d'un malheureux. La peinture achevée, il appelle la mort. Elle vient sans tarder, lui demande ce qu'il faut faire. C'est, dit-il, afin de m'aider à recharger ce bois. Tu ne tarderas guère, le trépas vient tout guérir, mais ne bougeons d'où nous sommes. Le trépas vient tout guérir, mais ne bougeons d'où nous sommes. Plutôt souffrir que mourir. C'est la devise des hommes. La mort ne surprend point le sage. Il est toujours prêt à partir, s'étant su lui-même avertir du temps où l'on se doit résoudre à ce passage. La mort ne surprend point le sage. Il est toujours prêt à partir, s'étant su lui-même avertir du temps où l'on se doit résoudre à ce passage. Résoudre à ce passage. Ce temps, hélas, embrasse tous les temps. Ce temps, hélas, on le partage en jours, en heures, en moments. Il n'en est point qu'il ne comprenne dans son fatal tribut, tous sont de son domaine. Et le premier instant où les enfants des rois ouvrent les yeux à la lumière est celui qui vient quelquefois pour toujours fermer leurs paupières. Le premier instant où les enfants des rois ouvrent les yeux à la lumière est celui qui vient quelquefois pour toujours fermer leurs paupières. Défendez-vous par la grandeur, alléguez la beauté, la vertu, la jeunesse. La mort ravit tout sans pudeur. Un jour, le monde entier accroîtra sa richesse. Il n'est rien de moins ignoré, et puisqu'il faut que je le dise, rien où l'on soit moins préparé. Un mourant qui comptait plus de 100 ans de vie se plaignait à la mort que précipitamment elle le contraignait de partir tout à l'heure sans qu'il eût fait son testament, sans l'avertir au moins. Est-il juste qu'on meure au pied levé, dit-il? Attendez quelque peu, ma femme ne veut pas que je parte sans elle. Attendez quelque peu, ma femme ne veut pas que je parte sans elle. Il me reste à pourvoir un arrière-neveu. Souffrez qu'à mon logis j'ajoute encore une aile, que vous êtes pressante, ô déesse cruelle, que vous êtes pressante, ô déesse cruelle. Vieillard, lui dit la mort, je ne t'ai point surpris. Tu te plains sans raison de mon impatience. Eh, n'as-tu pas 100 ans? Trouve-moi dans Paris 2 mortels aussi vieux. Trouve-m'en 10 en France. Je devais, se dis-tu, te donner quelque avis qui te disposât à la chose. J'aurais trouvé ton testament tout fait, ton petit-fils pourvu, ton bâtiment parfait. Ne te donna-t-on pas des avis quand la cause du marché, du mouvement, quand les pensées, les sentiments, quand tout faillit en toi? Plus de goût, plus d'ouïe, toute chose pour toi semble être évanouie. Pour toi, l'astre du jour prend des soins superflus. Tu regrettes des biens qui ne te touchent plus.
Je t'ai montré tes camarades, ou morts, ou mourants, ou malades. Qu'est-ce que tout cela qu'un avertissement? Allons, vieillard. Et sans réplique, il n'importe à la République que tu fasses ton testament. La mort avait raison. Je voudrais qu'à cet âge, on sortît de la vie ainsi que d'un banquet, remerciant son hôte et confie son paquet, car de combien peut-on retarder le voyage? Tu murmures, vieillard, vois ces jeunes mourir, vois les marcher, vois les courir à des morts, il est vrai, glorieuses et belles, mais sûres cependant et quelquefois cruelles. J'ai beau te le crier, mon zèle est indiscret. Le plus semblable aux morts meurt le plus à regret. J'ai beau te le crier, mon zèle est indiscret. Le plus semblable aux morts meurt le plus à regret. Je voudrais qu'à cet âge, on sortît de la vie ainsi que d'un banquet, remerciant son hôte et confie son paquet. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchers seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché, rien n'égale en longueur les boiteuses journées quand sous les gros flocons des neigeuses années l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais, tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux, un vieux sphinx ignoré du monde, insoucieux, oublié sur la carte et dont l'humeur farouche ne chante qu'au reflet du soleil qui se couche. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chères. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchers seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. La servante au grand cœur dont vous étiez jalouse et qui dort son sommeil sous une humble pelouse, nous devrions pourtant lui porter quelques fleurs. Les morts, les pauvres morts ont de grandes douleurs. Et quand octobre souffle, émondeur des vieux arbres, son vent mélancolique alentour de leur marbre, certes ils doivent trouver les vivants bien ingrats, à dormir comme ils font chaudement dans leurs draps, que dévorés de noires songeries, sans compagnon de lit, sans bonne causerie, vieux squelettes gelés, travaillés par le ver, ils sentent s'égoutter les neiges de l'hiver et le siècle coulé, sans qu'amis ni famille remplacent les lambeaux qui pendent à leur grille, lorsque la bûche siffle et chante. Si le soir calme dans le fauteuil, je la voyais s'asseoir, si par une nuit bleue et froide de décembre, je la trouvais tapie dans un coin de ma chambre, grave, et venant du fond de son lit éternel, couver l'enfant grandi de son œil maternel, que pourrais-je répondre à cette âme pieuse,
voyant couler des pleurs de sa paupière creuse. Que pourrais-je répondre à cette âme pieuse, voyant couler des pleurs à sa paupière creuse? C'est le plus grand de tous les poètes, disait Rimbaud, un véritable Dieu, le plus grand de tous les poètes. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins teignaient de mille feux, et que leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareil le soir aux grottes basaltiques. Les houles, enroulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu, dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs et des esclaves nus tout imprégnés d'odeurs qui me rafraîchissaient le front avec des palmes et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé, et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier, infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part pour qui c'était hier l'été. Voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais tout aujourd'hui m'est amer, et rien, ni votre amour, ni la douceur, ni l'âtre, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant, aimez-moi, tendre cœur, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant. Amant ou sœur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, elle est avide. Oh, laissez-moi mon front posé sur vos genoux, goûter en regrettant l'été blanc et torride de l'arrière-saison, le rayon jaune et doux. Le plus grand poème de Baudelaire sur notre condition intrinsèque, c'est-à-dire le premier poème qui ouvre les fleurs du mal, la sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches, nous nous faisons payer grassement nos aveux et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de vils pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Aux objets répugnants, nous trouvons des appâts. Chaque jour, dans l'enfer, nous descendons d'un pas, sans horreur, à travers des ténèbres qui puent, ainsi qu'un débauché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin. Nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort comme une vieille orange, serré, fourmillant comme un million d'helminthes.
Dans nos cerveaux ribote un peuple de démons. Et quand nous respirons la mort, dans nos poumons descend fleuve invisible avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants dessins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie, mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampants, dans la ménagerie infâme de nos vies, s'il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde, quoiqu'il ne fasse ni grand geste ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris et dans un bâillement avalerait le monde, c'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat. Hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat. Hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat. Hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère.